Nyuma ya ngavana o Meru na nkiama ikio kuliunga nteere cia Mbaranga Tiania igoro na kutharikira mubunge wa Tiania East Mpuru Aburi na kumwira augire ngavana ni mama ntuku inkai kura iringwa nende Mpuru na kwoneka kumenya mukuyu utuku yuchoka nende ichoka ruruone. Akiaria na nyumba imwe ya ndeto Mpuru erite Kawira na mukuru kia bakana nontu batitithia Meru bwea. Mpuru natharikirite Kawira na kumwira natige kuaga kwenda kwandikirwa mwekuru na mwanokia akiuga we ni baibangite na njeki nutingwi bakwenda. Uchore gatigati ka gavana wa kaunti ya Meru Bwikara Mwangaza na ubunge wa gituo kia ubunge Tigania East Bwana Mpuru Aburi ibwithiritwe butindirukite ampu imwe atari mono na kwithirwa bwitang'atang'ira kiri nchuku cia kuthanduruka na miario mimagaru na inya nkoroki gucikurana werune. Ankwenda kwira mama county, tutafanya kazi na wewe na twatethania na utega kwa ng'uru. Atiri, kinya mbere ntuku 90 ikinyira muthia, Bwana Mpuru Aburi, uria kiri kiatho kia gavana Kawira Mwangaza kunyuithwa mumo onekane na makero jamaingi na ndikagitene gaka, nonekanite kabaka bia breaks na inya nkuruki kwithirwa iringatako miario ya kwithirwa ithumia gavana Kawira Mwangaza, First Gentleman ndene kaunti ya Meru Bwana Murega Baichu, na inya kaunti ya Meru. Uti mbica bwara, mbica muromo. Acoka aumirira akauga mukuru we ni apostle. Riitwa ririo apostle, amwita apostle. Yes, no. Ko gwita muntu apostle atete inya mucii. Unda mbota mukuru wako taka yuyu acoka mbita apostle uni. Mbita ndi nkoma namba imwe. Kwathukana kwa gavana Kawira Mwangaza na Mpuru Aburi, kuringana na First Gentleman ndene kaunti ya Meru Bwana Murega Baichu, ni ati Mpuru Aburi kenda kwewa kandarasi, amwe kwithirwa akiandikirwa family ewe kiri thirikari ya kaunti ya Meru. Niseme nisiseme? Mpuru Aburi, SMS iria atumite na kambuni iria aretete thirikarine ya kaunti mwanka thaa iji, aretete kambuni ciawe, kambuni imwe, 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 kambuni 12. Uti, nutimia kurejista company 12 ndene ya Meru. Murega Baichu benda company 12 kuma kiuni. Cia kugita atia? Nikenda bathamia mbeca. I refused. Aria twankirite nandi, ndwaa iji nijukite mukondo jungi aria gavana Kawira Mwangaza kwa Mpuru Aburi, njama iria nio kagitene gaka kwithirwe mwiketha, juria ekethire gavana Peter Munya na gavana Kiraitu Murungi. Urienda umbicia buu ubicirie gatira uu, miaka ni 5, urauga uitithia nkuru iguru, mwana aracia ngui. Uraunkumia kii kiruine. Kiu nkuma ku utathiria biumia biiri. Wabicia, wabicia, uga uitithia nkuru mutine uru. Wakiria mwanki. Wauga, "Ii, metho yakwa yakona, ii, munyitha uitie oro." Thaa ii ntathiria mieri 3, imbi ombitie rui. Baingi nandi batigi barigari beringa cigatania, na bangi bakethirwa bekenere itinda na cinema ya utheri, aria bakwithirwa bekuura na kurumatithiria mbica cia karaja na kwa ngerekano mbica iji ya maromba, na kwa kwina umbikanio bunene iromba riri ritakinyire. Kuringibua mono Mpuru akithiurunka amwe na MCAs bakiugaga nandi nontu Ruto nararekererie mbeca cia mbasari kiri thirikari ya Kawira, bakabangania uria kwambiria kiumia twitite, mbeca iu cibatere kwambiria kugairwa aana betu bageta cukuru kuthoma. Mwangaza akwaria, Murega Baichu. Kethira Mwangaza akwaria, na mea bungi. Kethira nu Mwangaza mukuru wa Kawira. Nandi urukwaria. Uu ni mukuru wawe. Ate mukuru wawe. Kethira mukuru wawe, Kawira kethira agitawa Kawira o Mwanga, Kawira o Baichu, kana Kawira o Murega. Ni ndetawa Kawira o Mwangaza. Nukwelewa we? Elewa bu, mwekuru wakwa twakayua Mpuru. Ate wakayua Mwenda. Kii kilabu ti giki iguru. Giti kiraro. Giti wa kunyua. Giti wa kuria. Ikirirwa aki. Na nkobia. Na ngita. Ja buna ubuteng'ani, ategeri ba gisiasa becuthiriria nteto iji, bakononga Ngai wengwa akethirwa erungamanene kaunti ya Meru, nontu murutire jwa gisiasa jutikorarua. I Mpuru buracimicire kuringira Kawira kura? I Mpuru obwire buringire Kawira kura? Ti babwe bwaringire nontu bwa wendo bwenu na ngugi cia Kawira? Nkenda kwira Kawira Mwangaza, yaku kiri iguru, gakinami. Na ibu ntukonora ngicania mutwe. Uraria utheri uu tu. Ni ndiramwira imutanocia na ndamwira ti okacia antu. Uga ni wetherie uu, wetherie uu biumia biiri kura itieri iringwa. Ekwa na agwitiri. Mbere karacia cio. Ndaregere nugwe ngavana ni mama, na Meru community, Meru County nici, nugwe ngavana ni mama, na wata kibara. Kimiru nakio kiuga nta ici niongerie ndu, ka ndongerie ntikumea. Kathi mauya maugi. Nkiripotera Ntoshoro TV, kuuma aja king'inang'ina kithuko kia Nairobi, mbita Boniface Mungera.